Pleidleisio yn bersonol. Cyn etholiad, byddi yn derbyn cerdyn pleidleisio a fydd yn dweud wrtho lle mae dy orsaf bleidleisio. Bydd gorsafoedd pleidleisio ar agor rhwng 7 y bore a 10 yr hwyr. Os byddi di yn y cyw erbyn 10 yr hwyr, ceidi bleidleisio. Pan fyddi di'n cyrraedd yr orsaf bleidleisio, rod y enw a dy gyfeiriad i'r staff. Bydd angen i ti ddod ag ID ffotograffig gyda ti i bleidleisio yn etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig ac etholiadau Comisiynwyr yr Heddlu a Throseddu. Bydd staff hefyd yn gofyn i weld ffurf o ID ffotograffig a dderbynir, megis pasbort neu trwyddedyrru. Edrycha ar wefan y Comisiwn Etholiadol ar gyfer y rhestr llawn o opsiynau. Nid oes angen ID ffotograffig arnat i bleidleisio yn etholiadau'r Senedd yng Nghymru nac etholiadau cynghorau lleol. Yn etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig ac etholiadau Comisiynwyr yr Heddlu a Throseddu, does dim ots os yw dy ID ffotograffig allan o ddyddiad. Byddi di yn gallu ei ddefnyddio yn yr orsaf bleidleisio o hyd. Cyn belled ei fod yn parhau i edrych fel ti. Os nad oes gen di ID ffotograffig, roedd ti'n gallu gwneud cais am ID pleidleisiwr am ddim ar-lein, neu trwy gysylltu â dy gyngor lleol. Yna, bydd y staff yn yr orsaf bleidleisio yn rhoi papur pleidleisio i ti. Cera dy bapur pleidleisio i fwth pleidleisio. Cofia ymddwyn yn barchus tuag at bobl eraill, fel bod pawb yn gallu pleidleisio yn gyfrinachol. Bydd yna bensil yn y bwth pleidleisio, ond mae croeso i ti ddod â dy feiro dy hunan, os hoffe ti. Noda bwy roi ti am bleidleisio drostyn nhw ar y papur, gan ddilyn y cyfarwyddiadau. Gallai fod gyda thi ddau neu ragor o bapurau pleidleisio ar gyfer gwahanol etholiadau. Os wyt ti'n ansicr am unrhyw beth, neu os oes angen help arna ti, gofynna i aelod o staff a byddant yn hapus i egluro'r broses. Paid â phoeni os wyt ti'n gwneud camgymeriad. Gofynna i aelod o'r staff a fod wna nhw roi papur pleidleisio newydd i ti. Pam fyddi di wedi gwneud y ddewisiadau, rod y bapur pleidleisio yn y blwch pleidleisio. Ar ddiwedd y dydd, caiff y blwch pleidleisio ei gymryd i ffwrdd mwyn i'r pleidleisiau gael eu cyfri. Bydd dy bleidlais yn cael ei chadw'n ddiogel ac yn gyfrinachol, ac ni fydd unrhyw un yn gwybod pwy gwnesti bleidleisio drostyn nhw. Pleidleisio trwy'r post. Os byddi di oddi cartref ar ddiwrnod y bleidlais, neu os na allai di gyrraedd yr orsaf bleidleisio am ba bynnag reswm, rwyt ti'n gallu gwneud cais i bleidleisio trwy'r post. I bleidleisio trwy'r post, mae angen i ti gwblhau cais. Rwyt ti'n gallu cysylltu â dy gyngor lleol am wybodaeth ar sut i wneud cais. Bydd rhaid i ti roi dy lofnod a dy ddyddiad geni ar dy ffurflen gais, a bydd angen i ti roi rhain eto pan byddi di'n taro dy bleidlais. Mae hyn mwyn cadarnhau pwy wyt ti. Does dim angen ID ffotograffig mwyn pleidleisio trwy'r post. Caiff pecyn pleidlais bost ei anfon ato ti cyn yr etholiad. Dilyna a cyfroeddiadau, a ro bopeth yn ôl yn yr amlen rhad bost sydd eisoes gyda'r cyfeiriad arni a'i ffostio at y cyngor mwyn iddi gael ei chyfri. Os gwneud i anghofio postio dy bleidlais, gelli di ei gollwng mewn gorsaf pleidleisio ar ddiwrnod yr etholiad. Cofia, bydd angen i dy bleidlais bost gyrraedd dy gyngor erbyn 10 yr hwyr ar ddiwrnod y bleidlais, os wyt ti am i dy bleidlais gael ei chyfri yn yr etholiad. Pleidleisio trwy ddirprwy. Os na elli di gyrraedd yr orsaf bleidleisio ar ddiwrnod y bleidlais, gelli di ofyn i rhywun rwy ti'n ymddiried ynddyn nhw i bleidleisio ar dy rhan. Caiff hyn ei alw'n bleidleisio trwy ddirprwy, a chaiff y person rwy ti'n ymddiried ynddyn nhw ei alw'n ddirprwy. I bleidleisio trwy'r ddirprwy, mae angen i ti gwblhau cais. Rwy ti'n gallu cysylltu â dy gyngor lleol am wybodaeth ar sut i wneud cais. Bydd angen i ti ddweud wrth y person rwy ti'n ymddiried ynddyn nhw dros bwy hoffe ti bleidleisio. Ar ddiwrnod y bleidlais, bydd angen iddyn nhw fynd i dy orsaf bleidleisio i bleidleisio. Gallai hyn fod yn lle gwahanol i ble y bydden nhw'n mynd i bleidleisio. Mae angen iddyn rhoi dy enw, dy gyfeiriad a'i henw ei hunain i staff yr orsaf bleidleisio. Pan yn pleidleisio yn etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig neu etholiadau Comisiynwyr yr Heddlu a Throseddu, bydd angen iddynt fynd ag ID ffotograffig, fel ei pasbort neu drwydded yrru gyda nhw. Dylent ddefnyddio ei ID ffotograffig ei hunain, yn hytrach na dy un di. Os nad oes ganddynt ID ffotograffig, gallant wneud cais am ID pleidleisiwr ar-lein neu drwy gysylltu â'i cyngor lleol. Nid oes angen ID ffotograffig arnynt i bleidleisio ar dy rhan yn etholiadau y Senedd yng Nghymru nac etholiadau cynghorau lleol. Yna, byddant yn dilyn y broses arferol i fwrw dy bleidlais. Os na all dy ddirprwy fynd i'r orsaf bleidleisio, gallen nhw wneud cais i bleidleisio trwy'r post. Mae hyn yn cael ei alw yn bleidlais bost trwy ddirprwy. Dysga fwy am dy bleidlais trwy comisiwnetholiadol.org.uk/dysgu.